Per acquistare i crediti FIFA a basso prezzo andate su fifacoinsland.com con il codice GRANANAS avete l'8% di sconto Bella ragazzi, bentornati qui sul canale di Grananas Cosa stai facendo? E siamo qui oggi con una sfida, cioè con l'altra sfida, cioè di nuovo con la sfida Non so fare i conti Con la sfida? Oh, perci rari Siamo sul tapirolan e questa volta ogni gol subito aumenteremo la velocità Ok, però se tipo io sto non sul tapirolan, nel senso che l'ultimo tempo se lo farà a te sul tapirolan E mentre lui sarà sul tapirolan, lui sarà sul tapirolan Quindi tu intanto sali sul... Cambi Salvi Vai scendi Il passaggio di bandiera Ah, se io subirò un gol, ovviamente al secondo tempo, quando io giocherò sul tapirolan Lui fa il 4, io mi sento... La mia velocità sarà aumentata Partiamo da 2 e mezzo, quindi se io subisco un gol dopo parto da 3 e mezzo E' chiaro una cosa, anche se non è chiaro non fa niente, lo vedrete Allora, ci prendiamo Io mi prendo... Napoli Napoli Napoli-Borussia Rivochiamo la serata Home Ecco, le squadre sono schierate in campo Subito il Napoli Con Amsic Oh, è ora appena mi carica a destro Vai a farla Barca al culo, non vai a farla E' partito un mobile Ecco, già vuolo che si chiama Immobile Contro la sua città Uccino No, sono andati su attuola Poi da mia Interventone Amsic adesso vuole aprire il gioco La palla per Iguain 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 Montacci tua Ma che cazzo Come hai fatto a non segnare? Oh no, porco due Dai Oh, santo Dio Oh, mi spugno Perché sei scemo? Spalla a spalla Guarda, non mi capisco Viva real Eccolo Viva real Guardate come spinge l'avversario Dico, fa sta cazzano Ma mia, rischio No Rischio calcolato Oh, eccolo Amsic Amsic La palla per Iguain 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 Caricattino Eccolo Rete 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 Gonzalone Gonzo Questa è una espuzione Gonzalone Iguain E aumenta la velocità Continua dritto Imperterrito Per la sua stalla Non gliela leva nessuno Guardate Guardate Amsic Oh, ma che cazzo Guarda che Amsic Oddio La palla per Iguain Iguain nel giro Che cazzo Guaierfeller Guaierfella Guaierfella Che cazzo di giro Guaierfeller Guaierfeller Ma tua Ma tua Ma tu idi Ma tu idi E no E no E no E no E si E no E no Mamma mia Mamma mia Che intervento Che intervento Eh, questo è fallaccio Questo è fallaccio Brutto, brutto Eccolo, vedi in mezzo Di nuovo la palla per insigne Lorenzo insigne Insigne Senza al palunetto Ma tua, questa un paio di pella Se ne va? Con uscita perfetta E ora io ti chiedo Quello che ci volevo chiedere prima Se mando tempo Se io segno Che succede? Due e mezzo, bello Ah, due e mezzo, sì Ma io se io segno Che succede? Niente Ah, non chiami Vabbè Eccolo Immobile Mamma che immobile Numero Ma qual è il numero? Ma che è? Sì, come il Golden Champions Che numeri di immobile Royce Gli ha sbattuta valla addosso Royce Oh, che tira di Royce Grande Grande così Amsic Mamma mia Apertura per Verami Oddio sto a casca Porca troia Uh, no No Portacci tuo Che culo Che culo Porca troia Uh, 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 uh Guram Hiller Insigne Lorenzino Insigne Mamma mia I passagioni del Napoli Eguaglien Gonzalone Porca troia Mi sono sbagliato Lo so Porca troia Sto a casca Porca troia Non è che l'hanno Lo so Ma porco tu Lo so Trovo senza buro Lo so Sto a fare capire i giocatori miei Oh, oh, oh Reus Vai Bulam Vai Bulam Cattivo così Bravo Bravo, bravo No, non ce l'ho andata Sono grande Mamma mia Che chiusura Al B2 Oh, parco tu Ripi sta palla Al C2 Eccolo Ancora Basta Basta Oh, paruti il cazzo Dai, rubite Ma quale Royce Culo Vaffanculo Oh, vaffanulante Che cazzo Eccolo Eccolo Buttami a sta palla Al B2 Non fa Oh, basta Non ce l'ho cazzo Pessi Astro Poi la leva Facci tua Portratti C C Però Non ce l'ho Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non posso fare nulla Aiuto Ah, ma questa tortellata Mi fa un fame Non è utile che fai un fame La presa Oh, è un fame Che fai un fame Sto muo Bello Lo vede Amsic L'appoggio di testa Per Berami Eccolo Cagliocon Lo vedi Amsic Amsic Corri come un levriero Amsic Mare chiaro Dai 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 Cagliocon Cagliocon E fuori il gioco E a sta palla Ma un eroiz E a sta palla Che fai un giro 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 Dai che andiamo a vincere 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 Finisce qua Andiamo subito ai ricori Ma io non posso Fai un giro Su tale rullando Ma non c'è uno Di uno Cioè Guarda Io non c'ho Un di giocatori Si giusto Quella mentira Sto saluto Tutte eredicina Vai Che Quella mentira No Però tutto eredicina lontano a 5 5 5 5 non è che ma anche se ma il tuo aiuto gulam oddio mi ha detto certi in vera parola vai parola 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 il suo rumore eccolo buccia buccia di nuovo per non ce l'ho fatto di un'altea vai non l'ho direzionato cazzo incredibile incredibile oddio non moro non moro aiuto grande grande vai levati eccolo aiuto dai ne la faccio più vai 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 l'ultimo ma l'ultimo a me guarda vai vai non so oddio ho sentito boom vai eccolo questo è l'ultimo rigore che non si è buttato vai vai l'ultimo vai te la prendi te la prendi oddio non so cosa ho fatto fermate nooo c'è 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 mi stavo a casca uuuu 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 Lorenzino Lorenzino non sbagliare uuuu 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 mamma mia come lo bucere va a vincere va a vincere va a vincere campione del mondo con Napoli va bene anche questo video è finito se ne volete altri du mi ammi piace noi ci vediamo al prossimo episodio yo bello uuuu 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 DERP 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 DERP